He pā i tū ai te puehu i ngā wā o mua. Ināianei he pā e tū ai te hunga tūruhi. Kei te whakatūwherahia te pā o Rangiriri ki ngā tūruhi a ēnei rangi whakatā nei. Ka whakaaturia ngā rua i kerea ai e ngā tūpuna o te pā o Rangiriri i te wā o tētahi o ngā pakanga toto nui o Aotearoa nei. Hei aha hei whakamīharotanga mā ngā tūruhi nei. Anei rā te pūrongo a Pohaturoa Waenga. Ka hoki mai ki te. He punua tirohanga tēnei ki a onamata, hei kai ma te tini, hei kai ma te hinengaro. Atu i te 159 tau ā mātou maiorooro, ā mātou kōrero, ā mātou tukuihotanga e moe ana, e ngū ana, e noho hurumutu ana. Hei āpōpō tūwhera ai ngā maiorooro nei ki te tūmatanui, He tīmatanga tēnei mō Waikato Tainui kia whakapāho i ō rātou anō kōrero nō ngā tau o mua. Kia whai reo ai ngā tātou tupuna i hinga i te raupatutanga o ngō tātou whenua i te tau 1863. Me te mea hoki koia tēnei, he tuatahitanga tēnei. Ko ngā tangata i pakanga i te mura o te ahi i taua rautau, he tamariki tonu. I waenganui rātou i te 10 tau te pakeke ki te 16 tau te pakeke. Nō reira ko ēnei tamariki e noho mai nā hei whakaatu ana i ngā āhuatanga o tuaūkiuki noa, ā, he mea pono, he mea tika. Nō ēnei iwi te maringanui te whai wāhi atu ki tēnei whakaaturanga i mua tonu mai i tōna tuwheratanga. Ko te pōhēhē nui pea kei Aotearoa whānui, ko ēnei kōrero mā te Māori, mō te Māori noa iho. Engari ehara tērā i te kaupapa. Ko ēnei kōrero nā mātou katoa, ahakoa Pākehā mai, Iniana mai, i te mea ko ēnei ngā mea i kī ai te tuapapa o a tātou hitōria, e kī ai ko tēnei te timatanga o to tātou whenua, nō reira, me mōhio tātou ka tika. Ka rongo rātou i te wairua me te mauri o te whenua, te wairua me te mauri o ngō tātou tupuna i hinga, kia hinātore mai ai ko te hiahia i roto i a rātou ki te ako i ngā kōrero, ki te ako i ngā tūāhuatanga i ara i puta i mahuta ake ai i runga i ēnei maiorooro mai anō i tērā wā, tau mai ki tēnei wā anō hoki. He tata ki te 3 miriona tāra kua whakawhiwhia tēnei kaupapa hei whakahau ake i ngā maiorooro nei e rongo ai te hunga tāpoi i ngā wheakoranga o te wā i tū ai ngā pakanga. Kua koni atu i te 100 e 30 mita te roa o ngā maiorooro nei. Me pēwhea atu te kōrero? He taonga nui tēnei mō Aotearoa, hei kawe i tērā whakaaro ki tua o te iwi whānui tonu. Mō te wiki e kainamu atu nei, e whakapae ana te iwi ka koni atu i te 1,000 tāngata ka tae ā ki konei. Pohaturoa Waenga, Te Karere.